Kok ndak mati den mode iko ka sawah ka. Lanyah sado sawah ko ah. Damam den iko ka sawah iko ka. Uncir, yo tak mai. Mengalap paja tu marangkak-rangkak, kanyak manggaduah den karajo. Yo awak sudah nyagak ni, nah, paja surang ko. Eh, rincak mato ko, sia nak nampak ko lah, bantuak buruang antu ko nampak, eh, dah mah ka sawah. Antu alah deh, Tek Mai, bantuak antu. Nah, nampak iko badak bareh. Tu anti ultraviolet tu. Maha badak ko nga Tek Mai. Tek Mai sia nan bisa bali badak maha. Dah bisa lah rumah. Buruang-buruang antu, cek matonyo gadang. Buruang-buruang antu, inceknyo gadang. Baa ko mode iko kau batanam, Cir? Mode kilo 44 mode iko, ha? Ako nan maleset panen bisuak ko. Atau lah kau cabuik lah, cabuik, den nak nyo tanaman iko ko, mode kelok-kelok iko ko dah. Indak luruih bana Tek Mai tanam, den nampak luruih-luruih mode iko, ndak luruih Tek Mai ya, batanam lah Tek Mai lah. Ado paluruih muncul Tek Mai, kini tanam lah Tek Mai deh. Kok ndak luruih-luruih ko ado nambun Tek Mai ka sawah. Ah, karajo lah sorang, ko ambiak ko tanam sorang. Den nak nyo bukan ka sawah Tek Mai dah. Banyak gaya, banyak carito. Onden, den, den, Cir. Tu ka ma kau, Cir? Tu sia nan luar ni batanam, kau ndak pandai tanam dah. Cir.